Is mis sé AnnaMaria Nic Dhonnacha atá ag duna páirt Bobbi-Lee Ní Neachtain. Bara bit bra. Tá muna le a chalín híocht airta seo. Hi Bernie. Má bacla a haid. Catóid. Tá tú dean go le lína chuir. Branna bharbre. Ní bheith lí ar leabhart leta, tá sam héna méid sin. Bhálam hain eis na iarúide. Nis, bhfuil sí hartan seo? Níl tús a gunda ceart fiú. Agus bheith fánacht fádart, sal níon seo misreid scoil sé. Siad an chéad bhfuir bhain me trí leis an aisteoireacht. Bhí sí mí riamh amán ach choiríre dúar man deis le sin íana. So nar dar me gur raport is heachta níos, chur meisteach ar an éisteacht, bhuiine me agus buchas le dia, daidir lom agus sinna fábhail man seanis. Camar agam a chéad lá ar said bhí me tharbhain arbhí seach ach choiríre ní éitina bheiste le trám níos deise, is go le chlám mór bháin i lugéad, chuir sé ar a gumport ar a buinte me. Béidir nis go bhfuil cúpla coslachtas a mé héana agus Bobbi-Lee. Stohí an ceanna smó, tá sim aice i giltíre agus tá sim am héanán. Tá sí cinál ceann dána agus camara stohí goim sé mé héin cinál ceann dána. Deirtarlam goim cinál ceann dána ach seir níl sam. When ní me gur níma chuna sé aonseacht futha ach tagann sí go ras na rún I gur a cadar a bhónú lena héanaín lí. Mar dag sin ar a bhí sí óg. Ach, tá duine bháin ar a máile nach bhfuil rá hásta faoi sin. Ní duine ciúnaí Bobbi-Lee mar an smuinte ras na rún amach. Agus is máile bealach héanál. A bháin sí sin í cheist. Is mis sé AnnaMaria Nic Dhonnacha atá déanana páirt Bobbi-Lee Ní Neachtain. Tásúil an go mana sib salt fe breanú as my charactar. Gach de Mars agus ar daon ar TG cehead.